Hupasahat tu Ho ilu nang las ni roha, holan ahu do na umbotosa. Ndang huparsoada basabasa ni Tuhan na dilehon. Sihol do ahu Amang. Ro ma Ho Amang, satongkin pe di nipingki, asa hau Amang, satongkin pe di nipingki, asa sombu siholhu, asa sombu siholhu, jala apus ma ilungki. Kalau kucari damai, hanya kudapat dalam Yesus. Kalau kucari ketenangan, hanya kutemui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Oh, kalau kucari damai, hanya kudapat dalam Yesus. Kalau kucari ketenangan, hanya kutemui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus. Di tulang rorobot nami Manik, di hulahula na martinodohon, Simamora, Sijabat, Sitanggang Aritonang, Simbolon, Simarmata, hulahula na marhahamaranggi, Sijabat, Manihuruk, Sijabat, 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 sahat ma tu hulahula parsiat, Simbolon, Sitanggang, Siahaan, Siregar, Tondang. Asa terpersiap hamu ma Siombar na naeng persiap parserahan ate. Pardede, Manihuruk, Sinaga, Sinaga. Jadi mauliate ma di suhut nami. Sabotulna di hita saluhutna hulahula, hita do na borngin mamutushon, ingkon sarapan hita jam 8. Unang sai talojai suhut on rohangku, nga ro joujou, lalap hita manang na di dia-dia on. Sian on hita deba, sian on. Ala nga sompit disi. Sian bariba on, sabola sian on hita, sian on. Pagorga. Sabola sian on hita. Ia. Asa siap ka. Ia. Asa tarmora angka itonta mangaladei ni sipanganon, naeng sipanganon sarapanta. Na di bagas, mintor kaluar ma. Marsarapan hita dohot natuatua ni huta dohot hulahulanta. Ah, nga isi hape. Ai ahu pe silululu rohangku, ai di tulang Simbolon ninna rohangku, nga hape nga dison. Ah. Iya, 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 iya. Sai tong do inaungi angka ibeberena i, haroa dohot berena i. Hamu i dia hamu, na jongjong na dua halak on. Buat hamu posisimuna. Manang na di bangku i hundul, hundul. Iya, duduk di situ aja. Ah, minta piringnya. Nggak mesti. Bah, nga singkop. Ama dohot Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Ale Debata Amanami, parholong roha na sumurung. Tongtong do marulak-ulak hami Tuhan, manghamauliatehon sude denggan ni basam na jalo hami. Tarlumobi ma ale Tuhan na tongtong mangiring-iring pardalanan ngolunami. Di na borhat hami ale Tuhan sian bagasnami mandapothon keluarganami on, tongtong do hami di bagasan hasehaton dohot las ni roha. Hupasahat hami ma tu Ho ale Tuhan ulaon parsarumatuan ni amanami on. Asa Ho ma ale Tuhan na maniroi roha nang pingkirannami saluhutna. Sian na mamungka ale Tuhan sahat tu na mangujungi. Asi dohot damemi ma tongtong na mian di tonga-tonganami ganup ale Tuhan. Di bagasan tingki on pe ale Tuhan di na mangalap gogo ma hami marhite sipanganon dohot siinumon on. Pasu-pasu ma on margogo na imbaru hu pamatangnami. Di ginjang ni saluhutna ale Tuhan jumolo ma sesa dosanami i. Unang gabe i mangambati sibasa-basa naeng pasahatonmu tu hami. Jalo ma Tuhan tangiangnami on marhite Kristus Tuhannami. Amen. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Tuhan parasi roha, o Tuhan parasi roha siparholong bolon i. O Tuhan parasi roha siparholong bolon i. Jangkon dongan naung monding togu ma tu lambungmi. Jangkon dongan naung monding. Sai jangkon o Jesus i, sai jangkon o Jesus i. Sai jangkon o Jesus i. Sai jangkon o Jesus i. Holong ni roham o Tuhan, na marnala-nala i. I do na papos rohangku mangidohon i tu Ho. I do na papos rohangku mangidohon i tu Ho. Apuli ma rohangki, apuli ma rohangki. Apuli ma rohangki. Apuli ma rohangki. Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Martangiang ma hita. Ale Debata sipangapul na sumurung, pasu-pasu ma ulos saput on, ulos pamborhos ma on di tingki sorang ibana, jala ulos panaput ma di tingki monding ibana. Sai gabe tanda ni holongmu ma i, mamborhos jala manampin ibana, di hangoluan na saleleng ni lelengna, marhite Kristus Tuhannami. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Martangiang ma hita. Ale Debata sipangapul na sumurung, pasu-pasu ma ulos sampetu on, na naeng ampehononnami tu abara ni inanami na marhobot ni roha on. Marhite asi ni roham dohot tangiangnami na pungu on, Sai Ho ma na mangapuli keluarga on, asa hatop salpu lungun dohot dok ni roha sian nasida. Sai tanda ni holongMu ma i jala palashon dohot pangkopol nasida sekeluarga, marhite Kristus Tuhannami. Amin. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Parbadia. Amin. Tapasada ma tangiangta i marhite na manangiangkon tangiang na niajarhon ni Tuhanta Jesus Kristus tu hita. Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomoM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on sipanganonnami siganup ari, jala sesa ma salanami songon panesanami di sala ni angka parsala tu hami, dung i unang togihon hami tu pangunjunan, alai palua ma hami sian pangago. Amin. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Parbadia. Amin. Tauduti muse marende. Bungmu na di surgo. O Tuhanku, togu ahu tu lambungmu na di surgo. Ai luhamu nang mudarmu i do paluahon ahu sian dosa i sude. Ai luhamu nang mudarmu i do paluahon ahu sian dosa i sude. Huria, di na mamuhai ma hamu nuaeng dison, di ganup angka ulaon na naeng sipatupaonta sadari on marhite i, sian hami hasuhuton di bagasan partingkian on, asi ma roha ni Tuhanta, na gabe siganjang umur hamu tu joloan ni ari on, lumobi itamba di hahipason, lumobi di tiur ni pingkiran, marhite i ma di hamu amanami, inanami, pangula ni huria, ala marudut dope angka ulaonta on pos ma rohanami, tongtong ma tiroi hamu hami sahat tu na pataruhon hita annon hu botari, nion damang na tahaholongi on tu inganan parsatongkinan i. Molo pe hata mauliate na boi hupasahat hami di bagasan partingkian on, di hamu amanami, inanami, pangula ni hurianami, sibotboti ma sian hami suhut, mauliate ma. Mauliate. Lumobi di hamu na parsangapi hami, tulangnami, tulang pamupus, raja i Simbolon, songon i di hulahula bolahan amak, raja i Sitanggang, di na husingkop sian amanami na pangula ni huria. Nami, dongan i ma nang boru nami pe. Na parjolo sidohonon nami so tu hata so tu hamuna. Tampak na tajomna, rim ni tahi do nang hinagogona. Hubereng hami do hamuna di angka pahompu nami, tampak do hamu dison dohot di angka hamu angka na martinodohon pe. Alani, tu ari na mangihut on pe, asa tongtong hamu sada songon daion aek, unang mardua songon daion tuak. On ma jo na parjolo sidohonon nami tu hamu angka pahompu nami. Gabe raja nami. Jadi sonari pe, bere hasian, Ompung Agus, ro ma hami tulangmu dison. Di tingki dung sorang ho tu portibi on, ro do hami angka tulangmu manaruhon aek ni unte dohot ulos parompam. Dung marhasohotan ho bere, ro do hami tulangmu pasahathon ulos ni bere. Jumpa ma angka tingkina, dapot di bulanna, gok ma nang di arina. Dijou Tuhanta ma ho bere, sian tongatonga nami, sian tongatonga ni keluargamu. Sidohonon nami tu ho bere, martinangi marbinege manang sahalam. Di bagasan ombas on pasahaton nami ma, i ma songon ulos parpudi tu ho. Digoari angka ompunta na parjolo ma on ulos saput. Asa anggiat nian di pudipudianmu manapuk na uli on, manapuk na denggan tu angka pinomparmu. Jala marhitehite di angka haporseaon ni halak Batak, martangiang na gomos do nang sahalam tu angka Tuhanta Debata. Asa sehat-sehat sude angka pinompar mondingan angka marragam i. Asa marlas ni roha nasida. Sada tangiang ni nasida. Sada nang roha nasida. Laho paborhathon ho, paborhat tu angka anggi na parsatongkinan i. Dison pe bere, molo tung pe songon on, sian hami tulangmu songon ulos parpudi di ombas on tu ho. So tung mangkurangi di angka sahalam. On ma na boi tarpatupa hami di bagasan tingki on, tu ho bere nami, tapasahat ma. Bah, tambamu dope. Ima tutu raja nami, horas. Mauliate ma di raja i raja pamuhos sidohonon nami, molo tung pe annon sahali huampu hami di haroro ni raja i lumobi di angka na pinatupa ni raja i. Ibotom, tong do dohonon nami sai anggiat ma sai ditatangiangkon ma amangboru on hundul di siamun ni amanta pardenggan basa i. Jadi on ma namboru, dison ro ma hami songon pasahathon ulos sampetua, sai anggiat ma tutu manampe ma on di puriburian ni amangboru on, di sude pinomparmon, asa saur matua ma ho laho mangajarajari sude angka laengkon, asa lam sangap hamu sude angka pinompar ni amangborungkon. Songon i ma hata saotik na boi pasahat hami, hata i hata tambahan, mauliate. Mauliate tu Tuhan. Namboru, nga ro be hami angka ibotom pasahathon ulos sampetua. Namborungku na burju, ndang boi tardok ahu, alai ingkon dohononku namborungku. Sae-sae ma sian ho na lungun, sai ro ma tu ho na jagar. Namborungku na burju, molo tung songon on pe hami angka ibotom, so tung manarita badanmu nang pe partondionmu namborungku. Da namboru da, suang songon i tu angka pinompar ni namborungku. Laengku, bere, las roha mamereng sada ni rohamuna i. Marhite on, di parborhat ni amangboru nami on manang lae nami on, sai songon i ma tong sada ni rohamuna tu joloan ni ari on. Ima tutu raja nami. Di hamu angka berengku dohot laengku, ba tung songon i pe namboru annon di haroro nami angka ibotom, las ma roham namborungku da. Unang be tangis ho namboru. Nunga be namboru. Baen ro ma tondi. Namboru, namborungku na burju. Molo ho pe manaon on, rap do hita manaon on namborungku, pos roham martangiang hita tu Debata. Marhite di parborhat ni amangboru nami on, sai jumpa ma angka na jagar namboru da, unang be. Unang be kang, unang be kang. Asa pe boras piri. Ba songon i ma amangboru sian hami. Lumobi ma di hamu saluhutna na huparsangapi hami, tulang pamupus raja i Simbolon, nang di hulahula nami bolahan amak raja i Sitanggang. Di haroromuna di ombas partingkian on, hubereng hami do, jala hami pe sian saluhutna pamoruonmuna mangkilala do hami amang raja i nang soripada. Di angka na so sadia i, boi hamu sangap di angka ari na parjolo i. Alai pos ma rohanami marhite di haromo ni di bagasan partingkian on, tongtong ma boan hamu hami di bagasan tangiangmuna. Asa anggiat tu angka ari na mangihut on boi sangap, boi balga bahenonnami tu hamu maradophon raja i. Molo tung pe di bagasan partingkian on, holan hata mauliate na boi tarpasahat hami tu hamu di tulang pamupus raja i Simbolon, di bolahan amak raja i Sitanggang. Lumobi ma di naung pinasahatmuna di ulos saput dohot di ulos sampe tua nangkaning. Asi ma tutu roha ni Tuhanta, dapot ma hata ni na matua na mandokkon asa pilo-pilo na madungdung tu pilo-pilo na majar. Sai ma tutu sian hami angka na lungun, sai ro ma angka na jagar. Molo pe hata mauliate na boi jo hupasahat hami di bagasan partingkian on, lumobi ma di hamu na huparsangapi hami raja i Simbolon, raja i Sitanggang. Siboboti ma jo sian hami, mauliate ma, udut tusi. Baen damang ma na hombar tusi. Horas, horas. Horas. Dos ma rohanta suhut, inna roha. Ala na borngin ulaon di jabu dope i. Jadi di bagasan tingki on pe ala naung sahat damang on tu dalan na bidang. Inna roha nian, asa tongtong tapasahat nanggo pala alu-alu sahat tu gondang liat. Boha hira-hira, dos rohanta? Las. Ulaon na borngin do i. Manang boha pe nung taboan damang on hupogu ni alaman, tong ma taulahon ruhut ni paradaton na pinungka ni ompungta i. Songon i ma pandohan sian hami, jala horas. Jadi songon i ma. Inna roha, maralangsung ma inna roha. Lumobi di hamu na malo nami, asa marmula gabe, marmula horas. Bukai ma hami, lumobi di naeng marondas ma hami di pogu ni alaman on. Marhite ma na malo nami, asa jumolo ma pasahat damang di angka alualu nami, lumobi ma i tu amanta. Di bagasan partingkian on. Lumobi ma i, asa sahat ma di angka alualu nami, lumobi ma tu Amanta na martua Debata, Debata Sitolu Sada, Debata na manompa saluhut na adong di portibi on, Tuhanta Jesus Kristus na gabe jolma. Lumobi di Tondi Porbadia, na tongtong maniroi dia saluhut angka pingkiran. Marhite ma na malo nami, pasahat damang ma alualu nami. Dapothon damang. Mauliate ma pande nami, pande nami singkop di bagasan angka dos ni roha, pasahat damang. pande nami, pande na malo. Di bagasan partingkian on, pasahat da pemerintah setempat, saluhut ma hupandohani hami. Asa anggiat tong songon pandohan i, sada sangkap nami, sada tangiang nami. Asa anggiat sian na mamungka tingki-tingki on, tu na maningkopi marujung di bagasan angka dos ni roha. Pasahat damang. Mauliate ma di hamu pande nami. Asa marmula gabe marmula horas, asa Sianjur mula gabe Sianjur mula horas. Mula ni halak marroha, mula ni halak dapotan gabe. Asa gabe di angka na uli, gabe di angka parhorasan, lumobi di hami dohot olat ni on tu joloan ni ari. Dapothon damang ma gondang mula-mula i. Molo pande nami, didok na matua, mupa pe talatuk, sega nang gadu-gadu. Mupa di angka adat dohot uhum, anggo somba ingkon hot do tu Amanta na martua Debata. Asa marsomba do nian hami tu saluhut raja, saluhut situan na torop. Lumobi ma i asa sahat somba nami tu Amanta Debata. Asi rohana, sian na mamungka sahat tu na mangujungi, tongtong ditoroi Debata, tongtong Debata na jongjong di tonga-tonga. Baen damang ma gondang somba i. Tolu hali hita marputar, tolu hali hita marputar. Naung tinadingkon ni damang on, asa anggiat marhite liat-liat nami, tumibu ma tong di angka hami dapot di angka roha na tarapul. Dapothon damang ma gondang liat i, tolu hali damang liat ate, dos hata ate, tolu hali. Lumobi di hami hasuhuton di angka na marhahamaranggi. Molo tung atik dia sai adong di angka na marlobi hurang, hami sama hami asa anggiat marhite siusuk on, asa siuk gabe ma on marsihorasan, marsisalpuan di angka na humurang. Dapothon damang ma gondang siusuk i. Tapasahat tu angka pamoruonta ate di hita suhut, di angka na marhahamaranggi, molo tung adong dope. Wah, langsung nama tapasahat tu inang singkop sian hami angka hulahulamuna, partingkian on pe hupasahat hami ma angka raja ni amangborunami. Di hami angka borumuna. On pe di hamuna angka hulahulanami saluhutna, mauliate ma dipasahat roha tu Amanta Debata. Sai anggiat ma lam dilehon di hita annon tu joloan ni ari angka hasadaon ni roha, saluhut, jala dia ma tahe, sai tong ma hita marsihajojoan. Tarlumobi ma hami angka borumu. Angka na jungkat do hami marhulahula. Rajanami, molo tung adong angka na hurang na pambahenannami, Ba, marpangajo ma hamu tu hami angka borumuna saluhutna. Songon i ma sidohonon nami tu hamu hulahula nami. Jolo pe di hamuna parmusik nami. Di bagasan ombas on naeng manomba hulahula ma hami. Ba, asa baen ma amang gondang somba i, asa husombasomba hami saluhutna angka raja ni hulahula nami on. Baen ma amang. siadopan nangkaning. Boha hita suhut. Nga sahat be hira-hira pohol-poholta, manang na borhat do hita mamolhon angka pamoruonta on. Borhat do hita, alai na marsisiupan do angka goarna ate. Boha, asa hami simatua ni boru, boru matua, saluhutna ma hamu pandohan ni hami. Las rohanami di na ro hamu mandapothon hami di bagasan partingkian on. Asi ma roha ni Tuhanta, nang hami ma antong tu Amanta na martua Debata, martangiang ma hami anggiat saluhutna di hamu angka raja ni amangboru nami, tu hipasna ma hamu na gabe siganjang umur, asa anggiat tongtong adong na gabe pangaluluan nami di hami saluhut angka hulahulana. Molo pe marhite na acara jempek na boi hupasahat hami, i ma songon na manghamauliatehon di haroromuna di angka raja ni amangboru nami di bagasan partingkian on, saluhutna ma hupandohon hami angka raja ni pargellengon nami. Sibotoboto i ma sian hami hulahula, mauliate ma. Boha, di naung sahat hami, lumobi di bagasan partingkian on di na mambuka i angka parjongjong nami di bagasan partingkian on, tung masalah roha singkop di bagasan angka dos ni roha, marhite ma amang na malo nami tinaho mual binahen tu panuhatan. Jami sitio-tio las madung ma tu hasahatan. Boto damang. Taparapat ma barisanta, taparapat. Asa boi hita mandompakhon ni otik usahana ate. Raja ni anggi nami, parsidoli nami. Sian hita pomparan ni ompunta si Godang Ulu Sihotang. Partingkian on pe sahat ma di angka raja ni ampara nami di tingki on. Si Godang Ulu, si Raja Oloan dongan marpadan. Asa hutamu-tamu hami jo, baen damang ma gondang panomu-nomu i. Pomparan ni ompunta si Raja Oloan. Sahat tu hita si Godang Ulu Sihotang dongan marpadan. Di apala partingkian on, sada do hita angka raja angka bapa. Ndang songon i da inang soripada. Jadi pos roha nami di hasahatta di apala partingkian on di tonga ni bagas ni bona suhut, asa hupasahat hami ma partingkian songon na pasahathon hata ni haroronta tu raja i bapa nami siangkangan. Molo kondisi on, hami na naeng mangaliat. Nia liat-liat i do, liat gabe liat horas di hami, di hita na marhahamaranggi. Jadi ala mamereng situasi ma hita. Tung songon dia pe annon, molo tung parhitean silua ni tangan nami pe annon na ro mandapothon hamu manang hamu mandapothon, balga ma rohamuna, jala hami pe balga ma roha nami. Jadi di hasahat nami di apala partingkian on, torop do hami dohot na mardongan sapadan, boru, bere, ibebere. Tu las ma roha nami mandapothon hamu na laho pasahathon tangiang nami maradophon partuat ni natuatuanta on. Jadi tung songon dia pe annon na boi tarpatupa hami, las ma rohamuna di saluhutna keluarga. Hata hita tambahan sian hita na marpadan. Sada hata ma hita. Jadi ala songon sian boru. Sada hata ma tong. Jadi songon i ma amang raja doli, haha nami dohot anggi nami sian pomparan ni ompunta si Raja Oloan, hupasahat hami ma partingkian na laho pasahathon hata ni boras. Ima di ulaon na marhabot ni roha. Di hamuna bona suhut. Di tingki on ro hami di haha anggimuna sian pomparan si Raja Oloan, marhite di naung marujung ngolu sada ama sian tongatongamuna, suang songon i manang sian tongatonganami pomparan ni si Raja Oloan. Marhite i do di hamuna bona suhut. Dok ni rohamuna i do dok ni rohanami. Alai na porsea do hita di hata ni Tuhan na mandokkon, hamatean i do parhitean mandapothon ama i. Alani di hamuna bona suhut, saluhutna ma hamuna keluarga besar. Sisada tangiang ma hita tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma partondion ni damang on diaing Debata ma tu inganan hasonangan na pinaradena i. Suang songon i manang hamuna keluarga na tininggalhonna. Dipasupasu Tuhan ma, dilehon ma hasehaton, hatiuron ni pingkiran, tarlobi ma hasadaon ni roha di na paborhathon damang on. Asa na gabe jumpang di angka haulion. Di siala ni i di haroronami, hami di hahaanggimuna sian pomparan si Raja Oloan, tongtong ma hita di bagasan hasadaon. Asa jumpa ma songon pandok ni na matua, amian do pagabe na tinabo-taboan. Arinta ma gabe di hita na marhahamaranggi, molo tung tong do hita marsipaolo-oloan. Molo tung songon dia pe di haroronami mandapothon hamuna bona suhut, adong dipatupa hami songon di angka pangurupion, otik so sadia, godang so pala hataon. Pangke hamuna ma i tu angka hapeahan na denggan, i dope tuk ni gogo nasa ias ni roha. Antong songon i ma hata sian hami, sian pomparan si Raja Oloan, hata on na tatamba pinasahat tu damang. Dijarak hita. Ala di partingkian on do. Nian naeng do rohanta marsisik-sikukan dohot dongan tubuta di apala partingkian on. Alai ala partingkian dohot tempat so memadai. Dos ma rohanta ate, holan siluanta i ma tapasahat. Amang pande nami Manambalo. Di na ro hami mandapothon bona suhut di apala partingkian on, i ma sian pomparan ni ompunta si Raja Oloan dohot Sihotang, dongan marpadan, boru, bere saluhutna di apala partingkian on. Hupasada hami do gogo ni rohanami, hupasada hami do turuk ni gogonami. Amang parmusik nami, naeng pasahatonnami ma marhite-hite tangiang maradophon las ni rohanami na laho mangulahon ulaon on. Tong hamu, las i ma parharuarnami, hira songon i ma rencana on. Songon i do kan? Oke, gabe ma. Amang pande nami, pande amang. Gabe, gabe. Torop ni hahana sitorop ni anggina. Baen ma gondang na hombar tusi, na i sai baen.